is what we call walk. And this is the person. Pumin, lai a natonga lou, lou natonga nache jiu hi. Naga dong leng thil khat na. Nan nalim vang doh lou hi vang khat a. Lou natonga nache u hi, ni ijat tabang lou vat na, ni khat, hapta khat nachai jiu vang, lou vat na hi. Ale ne ve poi. Chai va jong um na. Aneo lou kichai va. Aneo lou le. Ale dinga le tin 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 le le le. Tania. Khuti le na. Chi lou hi. Ipi pi natu jiu ham? Chang hi jeng ham ahilou le malcha ipi pi? Nu le pa khu atoh kitah kha pa hi. Nom tah hung hi ama khu. Vangsemlun. Ama hi. Hello guys. Lou natong, lou a chi a, lou vat chai pan pan e ama hi. Mi hat tah e ama. Kilai hi le. Chi le ama hin. Loi tho, bong tho. Ahung loi khat na dinga, ven na dinga sem mo hi. Tua hi asep lai tah hi, ana ve uvin. Chi kisem chai, akisem chai tabang hi tan cho ang, akam chai tunia achai hi cho hi nasa hi ve o. Ni khat na achai hi. Mi pon tho tah, mi fel tah, Henglep sunga man thei tah, sei thei tah khat ahi ama hi. Ve uvin. Ka pumin, Henglep pumin ahi ama hi. Henglep te pumin ahin. Chi hi a thilbol tunia achai. Chi. Lai ga kal na mipi a dinga natoh ahi ama hi. Missionary work. Jingkah a pat na chi hin keiho video sem a kache a kakisuhto a le, interview neocha chomcha kahin bol ahi ama hi. Pumin lang gam hi na, gam hi, ipi lei kibol le ahoi dem, Henglep gam hi. Thing lei ti ho, ipi pi bol thei. Thing jong hoi jin, chang jong hoi jin. Malcha. Atamjo hi mi, atamjo hin chang bou seh abol ve ta na. Aga langa nanung langa ho teni khu hi le ipi bol ham tile camera man pa toh. Anung jui. Cinematic ya. Akam. Right hand pa. Right hand. Natoh hi na pumin. Jingkah bu neh jou a nache u ham ahilou le, bu neh masanga bu nakipoh a nache jiu ham? Lou vat na. An neh jou na. Ale suna di nakipoh jiu ham? Suna di po jong um, po lou jong um. Khuti le, thinglhanga hi aumdan hi, on lou vat phat, ahilou le, thiltu phat lun hen koimacha khosunga um ji lou dan hen atamjo lou. Um ji in a. Atamjo hi potdoh ji na, lou natong. Lou a natong hitia kivah ngen chong tai ba, thinglhanga hiti ngen ahin na. Het dinga chu. Gen di ve. Ama hi, tua hi, atah, atoh toh nalai hi. Hoi deuva, smart deuva, mi chin ding hung. Lai hi. Lai tou vata, tou pang nom tah, tou thei chu chi, touna ding asep peh u na. Chi hin. Aumdan hi, ama hi, anung jui hile kilom in. Interview chomcha ga bol te. Sopi, nang ale, lou natonga nache kha tam, anung jui mei mei nahi ham hilou le, atonga kache kha e. Atonga na. Le, tua nakithonpi pa hi, natoh hat na ga sei tia pumin. Hat ne. Mi fel tah ve tang, mipi a dinga, chena ding ho aga ba thing. Mi fel mong mong. Ma hi, dia vo. Ga, dia vo khat. Kiche tai tua. Ana toh hi. Ama hi, ama bou hi Anji. Ama bou sin numei hin. Ama hi ga sei ding ahi. Pumin atute hin na, atute ti tau te. Kei jong kahin. Kei. Abana chi. Kei pi ong. Kei pi hilou e nang jong. Kei. Songkhol lai kikoi chu ladoh uvin lang. Natong ding ho suboi in na. Ama hi, athilbol hi lunglhai lou a, smart deuh a bol ding ti mong mong hi veu. Nal tah hin bol ding hi. Okay. Ajou a lai lim kakilah nau a mi khat kilha hi o lai. Tou khel a. Tua kichol phat ta chu na pumin. Kichol phat ahi tan, ichan chun interview neo chu chomcha jong le ana chai tau tin. Ama hi thinglei a hung ga kon ahin na, mi fel ama hung fel tho dan hi um dan hi. Jan hi chu rally ta ka ngau vin. Bana. Anu mama jing in keiho hi. Suna ka hung kile tauve ajeh chu. Mi damlou ka nei jeh uvin. Adammo in ama chu. A company dia um lou na. Kei to ka loi ten ka company u ahi. In chan kan tha lou. Say something in English. Okay. Just British accent at you, huh? British accent. British accent. You know, I'm not good in English, but I can speak somehow. Then, next. I love to talk. I love to talk in British, but I'm not that good. I'm not that fluent. I'm not that fluent in British. Pronunciation? Pronunciations are somehow difficult. Speak in British accents. Okay, that's that much. Say something for my channel. This is a new channel, okay, not so bad. This is a different one. Hello, everyone who's watching this channel. Please. Please like, share, subscribe, and support. Okay, see you next time. See you next time. Bye bye. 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 See you. John Cena, you can't see me. Woo!